Udah nya, Perintah Sarawak deka ngatur siti gempuru serimbai Hari Pengereja Renggat Negeri kena 18 Mei 2025 di Hikmah Exchange Kuching. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pengereja Kasar Imigresen ngau Pemantau Projek, Datuk Gerawat Gala madah tu gempuru keterubah diatur ba renggat negeri dikena ngaku jasa bala pengereja bemacham sektor di Sarawak. Ku iya, taja Hari Pengereja diintu kena 1 Mei ninting taun, gempuru ba renggat negeri tu dilanjar ke hari bulan ti engkeman agi nentuka program lancar enggau bala ke bisi kaul besai ulih datai. Perhimpunan untuk memper, apa tu, to celebrate, merayai Hari Pekerja. Hari Pekerja memang satu hari bulan Mei. Tapi kerana tempat yang sesuai dan kita juga ingin supaya Yang Amat Berhormat Premier kita dapat hadir merasmi upacara itu, kita sudah tetapkan hari bulan perayaan ataupun perhimpunan bersempena Hari Pekerja itu adalah 18 hari bulan Mei dan tempatnya nanti akan kita buat di Hikmah Exchange. Di mana kita dah jemput wakil-wakil dari majikan, wakil-wakil dari pekerja, persatuan pekerja dan juga dari staf-staf federal, Federal Civil Service dan juga kita punya State Civil Service, dan dari beberapa kesatuan-kesatuan sekerja, Employees Union dan Employees Union. Iya madah munyi nya ba program Randau ti diatur Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS ba bangunan Baitul Makmur kena hari Lima. Ku iya, maya ngintu nya ila pengereja sektor perintah besai, negeri enggau kompeni deka diaku dikena ngenang jasa sida. Iya mega enda ngenggai engka deka ngangkat ke pengerami ngintu Hari Pengereja nya nyadi program ninting taun. Bela datai Direktor UKAS Awang Putra Yusri Awang Redzuan sereta bala pegawai kanan UKAS ke bukai.